Four-lane atangka Kala SK Mondol atum inut arta ningkan 103 asarbura aphan 20 lakh pen 18 lakh atangka kangsokdun pu alam keklang. MP election aphrang puthot Four-lane Section 4 Eragaon along Kala SK Mondol atum pen 18 lakh sose atangka inut arta 103 asarbura Long Teron aphan kanghon kangjinso avepin pen longle anam jirat atangka 18 lakh ingsokdunlet pu alam keklang. Long Teron alanglitum 2 bighas do alongle Four-lane along alongle dunlo. Lapen jirat anam 28 lakh sose atangka pen lakh 10 pichot pura lam keklang. Alanglitum kachethan ateng ke SK Babuson Bey lapen Mondol Longki Rongpi atum agreement kapatok amen pen inut arta ningkan 103 asarbura Long Teron aphan ridak papidunsi 28 lakh atangka ke kaulaiji aphansi laso agreement toklo pusi kapachobaidamlo. Lapen bangso agreement kopisi ketok ma lata langlongle lapen photo ta nepdunlongle puta asopo pherangke athengno thanpon. Isi kamanghumeme alam abangke lakh 10 atangka pidet aphi ta longle ahemphu Long Teron aphan ke account along lakh 1 ansi thapchot puta thanpon. Lasi kedolang 18 lakh atangka ke Kala Joint Secretary Tensing Rongpi si chodetlo puta alanglitum pen akoi pipon. Thengpi thengphrang anam ta do pusi arjulong, lasi nanglitum long ma thengpi thengphrang anam? Longle pen lo lake. Longle pen nang la. Di. Neli mo pen neli nangthanbom la. 1 lakh hai. 1 lakh poisa. List along chetheklong ko-an lo, ne poisa kedo ke? Abil ke, lo, 28 lakh, lo abil ke. 28 lakh do di. 28 lakh. 28 lakh pen nanglitum kelong ke ko-an ha? Neli abang ke, neli abang 1 lakh longlo. Anpen inut abang, laso Usukia asopo abang 2 lakh longlo. 3 lakh. Lapen ako, hala neli usa atum abang, lale 1 lakh longlo. Anpen ako hala Tokbi atangho, hala ke apota ta ave, ajat ta ave, adolin ta ave, ajat ta avelo, longle kejor ne pu na kechodun. Mungkin nangne to dukpiklo pu to pejo nang lata. Kuti. Kene do, 6000, 6000, 6 lakh. 60,000. 60,000 pulo. 60,000. Ante nanglitum la jitu council aphan kelong nangji apoisa long nangji ma long nangnelo nangli kamatha ke? Ana, long nangji pusi neli je mathabomlo, seta bomthu seta. Bang, seta neli ke pulo. Nangli arta ke ko-an do? Ha. Arta ko-an do? Arta ma. 1922 son. Jonmo. Mahang thek di. Kene 44 son Japan war time hote. Sedung danglo. Tano nangli longle kedun ke long nangji ateng kan longle dalo bon. Long, long, long. Damang si bidan pai ke pulo. Nangli hem pulo pachini kangtung sorkar aphan. Iya. CM, EM aphan pilo nangli hem pachini kangtung. Ya ta mi ingtung ke thik dalo, ana matu, neli ke pulo ma. Ni hong ta ledun de dalo nong ke, ledun thekthe dalo. Aphrang aphrang abang ke ho, Khorsing Terang MLA, MLA kelong ahut, anta, itum sakori kehang namlo. Hala sohi kekuri, kuri tha pu komat amonit lo, nangli so tangka kolai ahut? La, kene mo, la, atumsi kevanglo, SK atumsi kevanglo. SK atumsi kevang di. Neli kuri dunde pulo. Amat? Amat hala, belek amonit atum, belek amonit atum. Kuri noi, mo latum aphrang, latum aphan pipo. Oke, aphi ke mo nangphan, nangpipo. Komat lo yo, pakuri dalo. Nangpaklang ma poisa la-an do pu paklang ma? Poisa ma nangpaklang kle. Mondol ta, Mondol atumsi kuri noi pulo di? Mondol atum, Mondol nu, pen SK nu banghini kevang. Amen ke koson chini ma nangli? Amen ke halaso Mondol jo, dak a-Mondol lo, si Mondol SK lo. Ene ke 10 lakh ke longlo he. 10 lakh long sitame, processor atum aphan ke 9 lakh ke pilo he. Sitame la neliphu aphan ke hadak ke amen mention si laphan ke belek extra si 1 lakh ke kethap. 1 lakh si kethaplo. Lapen laso 18 lakhs kelongji aphan nangtum komane aphan arjudam ma, mate kapalongji aphan mane aphan chingkidam ma? Arjudamlo, la Tensing aphan arjudamlo, la secretary aphan he. Acha. Secretary aphan arjudamlo, anke poisa ke longlelo pulo. Kopi apotlo longle pu nangkethak? Longle pu ke direct la lason jalo je halaso ahut SK Babuson Bey dolo, anke Mondol adolo, Mondol Rongpi koson tong ne, amen ta ho. Longki Rongpi dolo, anke laso latum, agreement alo van. Agreement alo vanlo, latum ladak la neliphan suhi enpon-i pu ya le he. Kopi amat agreement alo lo? Nelitum arjulo halaso, laso kopi agreement lo pulo, anke alangtum abang pulo je saving account along latum aphan, processor atum aphan, ladak don thom do, poisa thapi neng pulo. Latum aphan mane komat atum aphan lo? Ladak, Longsing Tokbi do, acha, edon, anke Harsing Rongpi edon do, anke Bhaskar Teron edon do. Halatum ke komatlo ante? Halatum abang ke la neliphu aso lo he. Aso lo. Ausa lo he. Acha. Latum asi thapipo pu ya le he. Kopi apotlo ante nanglitum alongle kelong nangji atangka le halatum aphan thap rongpo pu kipu ke ante? Mane alam abang ke ladak asap sup do chele he, mane halatum aphan ta mane thapipo, mane hadak direct hadak pensi thakpo pu ya le he. Acha. Secretary abang ke hadak pensi thakpo pulo, oh, thakpo pulote la neliphu ta kroi le he. De thak pu ya le he. Amat non abang ke lason ya lo alam abang ke, halaso agreement kakuri along abangsi poisa chepajut alo lo pulo la secretary abang ke, Tensing Rongpi abang ke. Acha. Non kipu abang ke. Amat hala. Kon lakh lo? Kon lakh lo mane 18 lakh dolang kelong ke. Hala jintu bang thom atum aphan kon an lakh lo pi? Halatum aphan ke inut aphan 6 lakh, inut aphan 2 lakh, inut aphan 1 lakh ke pi. Agreement kuriji pu ahut ko-an lo halaso ahut abang ke? Halaso ahut abang ta amount nangpaklang ma? Amount nangpaklang, amount ke total ke 9 lakh bet. 9 lakhs. Acha. Te kosonsi nangli non chinilo 18 lakhs dolang ke? 18 lakhs dolang mane do ladak mane at least do ke ladak. Acha, acha. Mane jo lahenlo ho. At least ke laso at least ta papaklanglo secretary aphan he. Jo nelitum along ke laso at least ta do pu ya le he. Mane jirat apoisa at least do pu ya le he. Anke papaklanglo. Anke la konatlo kelong ke pu. Long le he ladak, ladak la adung lom pen, ladak, longlo. Ladak nangli non kelong ateng pote 18 lakh abang nangli longlang pulo, 10 lakh nangli longlo. Tangte agreement ahut ko-an lakh lo? Agreement ahut ke nangliphan, nanglitum aphan nangpaklang? 9 lakh, anke la 9 lakhs kosonsi ante ladak, non 18 lakh longji dolang pulo? 18 lakh kelongji dolang mane ladak masi theklonglo amount ke, ako la secretary aphanta pulo jo nelitum ke kelong neng apoisa dolang. Anke secretary abang ke pulo direct longlelo, halaso si poisa chepajut alo lo 10 lakh long pensi. Acha, 10 lakh lo pulote lata secretary atum alangtum si paklanglo la, laso alo ta. Sitame la jongsi bisas pulote hala undertaking alo along ke alangtum si, suhi ladak la, neliphu nangpakurilo, ko-anlo hadak ta la-anlo amount. 28 lakhs so hadak ta. Nangpaklang ma? Nangpaklang ma nanglitum? Komantu nangpaklang ke? Nangpaklang, halaso ya tulile he. Oh. Anpen hala agreement alo ta he di, hala ta tuli longle hala ta. Mobile pen tuli longle. Porhi long ma? Porhi longle lata. Oh, mane alam nanglitum abang aphan nangthan ma je 28 lakhs atangka nanglitum non longpo pu nangthan ma? Ko-an lakh longji pu nanglitum aphan nangthan je mane agreement kuri ahut? Agreement kakuri ta lata nangthanthe. Agreement, la-an lakh pu ta nangthanthe. La-an lakh pu ta nangthanthe. Nanglitum chini ma je la-an lakh longji pu nanglitum chini ma halaso? Chini, halaso pen ta chini, la ko-an lakh lo halaso ke? Halaso ta mane la agreement along abang ke halak abang theklonglo mati. Mane alo ke lasi dotanlo. Mane dak abang ke sob ta alo le dote, eme ke theklonglo. Cholang thekdet neli ta. Anke ladak 28 lakhs kedo. Sitame haladak mane 9 lakhs, damte mane dolang pu ya le he. Arjuji ma nanglitum halaso ahut agreement chetok ahut arjuji ma je 28 lakhs do dak? Mane neliphu abang laso yelo matha hala secretary abang ta pu mati, neli nangthakpo pu mati. Anke la neliphu ta, oh, chok pu ya le he. Anke halatum aphan mane 28 lakhs pen, halatum aphan 9 lakhs pilote mane asabo ke dolang, mane dolang. Neliphan ta nangpipo pu ya le he. La neliphu matha abang ke. Amat la neliphu ta, oh, chok pu ya le he, mane thak pu ya lo. Ante la jitu nangli kipu Mondol atum kevang tekang laso poisa kelongji aphansi agreement lo pu ma? Mane halaso ahut ke sikai sita longlelang la agreement kevang ahut ke. Acha. Mane agreement kevang ahut ke mane, mane apoisa ke 28 lakhs mati di so pen. Hala agreement ke mane halatum aphan mane saving account along mane kethapji. Kethapji. Mane laso permission la neliphu along pen hedi, asuhi nangji. Oh, permission longlo, lapen apoisa abang ta 10 lakh vanlo hadak pen. 10 lakh vanlo. 10 lakh vanlo, halatum permission ke-en atum aphan pidetlo. Pidetlo. Pidet pen laso kelong pe. Madu aphanta pipidetlo labang ke. Laso tangka ma longlo do kende? Laso tangka ke madu along ta avelo, la Tensing Rongpi alongsi dolo, secretary alongsi. Oh, lasi majok aphanta poisa pipi ke la alongsi damning mati. Oh, nanglitum hearing along ahut ta la alongsi damlo. Nanglitum along hearing non ahut pilo nangpu kende? Hearing ahut ta thang alam ta nangpupelo, lason damlote, inut bang le avelote di. Ante mo la-an arni vang-oi pupo. Acha. Nanglitum laso tangka chelonglang pu tong pu ma chelonglelo pu tong? Halaso ahut abang ke thang ta nangphelale ningkan isi ne dolo chehela. Labang ke damlo do. Halaso ahut abang ke di poisa long longle te. Halaso ahut abang ke thang ta nangpudundelo mane. La 18 lakh tangka kelongji aphan mama along dam kedam. Damlo, neli damlo, neli ik atum aphan changponlo. Mama EM CEM along damlo ma? EM along ta damlo, la pine Madhuram sir along ta damlo, la ta nangpudunlo, laso poisa pihira koti. Kaprek EM along, Land and Revenue EM along damlo ma? Hala along abang damdelang, hala along abang parnisi damlo he, hala ta mane phone kurilo he, phone kurilo, laso report mane nangpihira koti pu. Mane laso nangcholo ti, mane hala ta secretary ta mane, oh, oh, puke thakunpo, mane, oh, pipo, pipo puke thakunpo. Sitame laso kepipo pu abang di pithekthedetlo la abang. 18 lakh tangka ma lo check. 18 lakh ada tangka ke lalo, secretary lo cho. Ma secretary. Secretary Tensing Rongpi lo cho. Tensing Rongpi. Lake direct lo, alangsi poisa chepajut alo lo pu direct alangsi nangpudaklo mati. Anke laso poisa ke neli arjulang, ma aphan lo kepi. Ma lo ke-en, lata abang nangthan thekthedet. Nanglitum account along ko-an along chethap no? Lakh isi. Lakh isi. Lakh isi vetlo lake chethap. 18 lakh pen hadi. Kali 28 lakhs pen he. 1 lakh ke neli phu along pajanglo. Anke lapu-an ke 9 lakh abang ke hala processor atum aphan papajanglo he don thom. La neli phu ta chekroidunlo lasi. Suhi hala dak kipidunlo. Kipidunlo mati. Lakh ke non abang ke, hala abang ke pura mane ulta phaklo, mane lake poisa chepajut alo lo ke pu. Lasonsi nangpukoklo. Tensing Rongpi. Ante la Tensing Rongpi. Statement, la bank passbook along statement do, ko-an lakh si kelong ma dak aproman do. Hala dak ta aproman do, neli nangpaklang thek lata. Statement do di. Hadak ta, hadak ta bank passbook along do. Bank passbook along ko-an kethap he? Hadak ta 1 lakh vanlo, hadak ta. Hadak ta. Nanglitum poisa ko-an lo ma hala statement alongsi klang. Lata neli secretary aphan paklang alo lata. Jo, lang jo sir, ladak ke 1 lakh van nangpajang pu. Athengno si paklang lata. Longle komuti ave ma nanglitum? Lahai along bang bang ave. Kali phas he. Phas bang bang ave, neli ta lapu-an thekun long e, hem do-edet mati. SK. Athe keduk det kam chongdat nangkok. SK ma lo? SK ke Babuson Bey lo. Babuson Bey, Mondol ke? Mondol ke Rongpi ha akur ke. Longki. Longki Rongpi. Longki Rongpi. Latum banghini si ke ba. Latum banghini si. Sign ta latum si ponlo di? Sign ta latum si ponlo. Ako laso do puke je photo tuli ri pute sar aning thek-i pu lasonsi pu. Amount nangpaklang kle. Amount ke hadak ke theklong, mane so pen ke inut aphan 6 lakh lo mati. Nangthanthe ma nanglitum je jo la, lake laphan ke la-an lo, lake la-an lo, la-an lo. Ketok laplo mane je. Nangthanthe ma nanglitum je kadokave pen 28 lakhs long. Hala abang ke nangthanthe. Hala abang ke nangthanthe 28 lakhs nangtum longpo pu lang nangthanthe. Mane halatum aphan la-an an poisa pinang be la don thom aphan he. Hala dak ke lasonsi tokchot. Anke baki bilak dolang mati di. Anke labang ke la neli puta, oh, chelong lang bo puya la he. Chelong lang bo pulo. Anke labang ke kroin dal he. 18 lakhs abang nangli phu account alongsi.